Diwn ymlaen, sa'ch chi gweld? Golau coch? Helo a chroeso i wers barcodes hefo fi, Billy. So heddiw byddai'n dysgu i chi y barcode mwyaf effeithiol i defnyddio ar y ukulele, sef y minor barcode. Felly, y cod byddai'n defnyddio yw'r B minor, a byddai'n dysgu i chi sut i symud y barcode lan a lawr i gael nodau wahanol fel B neu C neu D. Cord yw sy'n cael ei symud lan a lawr y gitar neu'r ukulele ar fretboard. So mae modd defnyddio un siap i wahanol cordiau, basically. Da ni'n mynd i cychwyn efo'r darn mwyaf hawdd, sef roed y trydydd bys, so 1, 2, 3, fan hyn. Roi'r bys yma ar y pedwerydd fret ar y top, sef 1, 2, 3, 4. Wedyn gyda'r bys hwn yw'r bys mwyaf pwysig yn barcode, achos mae rhaid boi lot o pwer lawr jyst i gael y sŵn mas. So basically, be ni'n mynd i wneud yw roi'r bys ar yr ail fret, sef fan hyn, a roi dros y 3 string gwaelod. Mae rhaid pwysio eitha galed, ond ddim rhy galed, so ti'n mynd i'r torri ukulele. Wedyn, roi'r trydydd bys nôl ar, a'r bys cynta, B minor. So, fel nes i gweud, dyn ni'n dechrau efo B minor, ond mae modd mynd lan i C minor, D minor, neu bynnag chi eisiau chwarae. Felly, yn y gwers nesaf, byddai'n dod â popeth dyn ni wedi dysgu dros y cyfres, dau gilydd i chwarae Llosgwch y Tŷ i lawr. Gobeithio welwch chi wedyn. Diolch am eich amser. Ta-ta.